las estadísticas de Mixta. Hemos hecho una encuesta para ver si la gente ronca y estos son los resultados. El 85% de la población ronca, el 70% no ronca, el 70% dice yo no, pero mi pareja sí, el 25% está cansado ahora mismo, el 40% duerme poco y el 22% no entiende que tiene que ver esto con una cerveza con limón. Mixta, la única que sabe a mixta. Claro.